Umlawuli wetekuxhumana e-Eswatini Communications Commission lomhla bekade ihlanganise konke tinkampani labatilawulako lokufaka ekhathi umsakazo ye-channel yeMaswati, i-Eswatini TV, i-Eswatini Broadcasting and Information Services lekunye wireless baka VOC bebakhona nabo betincingo noma ke labo betekuxhumana i-EPCC, MTN, Eswatini Mobile kanye nabo bonke ke labasebenzisana nayo inkampani ikakhulu esigabeni sokuthi balawulwe ngibo. Kanti lo mlawula bekade yatewetfula umbiko welucwaningo labalendile kubuka ukuthi ingabe letekuxhumana lisetshenziswa kangakanani futhi kanjani nangubani eveni leMaswati. Bavetile ukuthi ingabe bangakanani bomake labasebenzisa tincingo tabo nato ke tekuxhumana kanye nabo babe insha ngokwehlukahlukana. Baphinze futhi bakhipha ke umbiko ngicathanisa ukuthi kubo mabona kude nguphi ke lokubukelwa kakhulu nakhona ewayelesini nguphi lokulalelwa kakhulu. Kanti ke inhloso yalolucwaningo kwenta siqiniseke ukuthi leti nkampani leti tiyakwati kusebenza ngekubambisana nayo umlawuli kundlondlobalisa tekuxhumana eveni leMaswati ukuze kutawufukuleka umnotfo kuleti nhlangothi etehlukahlukene. Sitfole nelithuba lekukhulumisana nemphathi wakhe umlawuli Mfilawemphi lobeke kanjena. Ngasifusele Sven. Namhla besitawuthula ucwaningo lesibambisene nalo nahulumende Central Statistics Office. Nalapho besihamba sendi survey laveni uthola nje inombolo ukuthi ingabe bantu ama-services thina lesingathi siwabukile siyi-Eswatini Communications Commission bantu bawasebenzisa kangakanani ngibona lokhu kwabo television nje sikhulume nawo umsakazo i-radio sikhulume nama-postal services nabo e-commerce nabo data protection and cyber security online protection kakhulu ebantwana. Okay, besisolo sibambisene nabo laba ka-CSO kusukela March eminyakeni ophelile kwenziwa lucwaningo. Namhla ke bese sitothula lesingathi nje phecelezi i-draft report ukuthi sesihambe safika la sesibide wonke ama-stakeholders ukuthi asesitawubukisana ukuthi ingabe le report yethu ingiyo yini singakayikhiphi ke sivene sale ukuthi wonke umuntu abe ne-access kulo nguloko nje kakhulu futhi ke vele kule lesikhanzile kule survey ngoba asikwendi mahala lama-survey sende. Bavetile ukuthi basatawuchubeka nalolunye ke lucwaningo baphinze futhi bakhuthaza leto tinkampani labasebenzisana nato ukuthi nato atibe nayo ke imibiko lefana nalena lapho nabo baticwaningela khona ukuthi ingabe imisebenzi yabo ibaseta kanjani kakhulu bantu labangemakhasimende khona ke eveni leSwatini. Etinzabeni temsakazo we-channel yeMaswati kubika Khanyisile Mabuza nginachawe mamba ezulwini.